joipik, itum kopisi keklem nangpo labangso election ahut pulote alam thepi abangke joipik hangyang kachiniji ke. Je BJP atum ahutsi alanglitum longri kep chojokdetlo lapen council kachariji aphan ta Assam government aphan pidetlo. Ante la longri kep ansi jorchotpo pu ta pupe la. Ako jorthuji la. Ako chojorbom la. Chojorbomji la. Bom ba. Athema longri kep jordetlo te anparke Sixth Schedule ot pemesi an amen ingthanpo pute pupedet lake. Pen jok ta papevang longle te pupe la. Lante ili ke kamathaji ke joipik hangyang. Lante thangta lilo lante. Ako BJP atum ta, ako Congress atum ta, hal tha. Atum indik het nelitum hala nomination papers kasubmit ahut returning officer along neli la tribal atum aphan ke pithur long nangne lapen latum nomination papers an cancel et nangji. Non-tribals atum aphan. Non-tribals atum aphan anke. Laso apot kagos neli officially porhe. Alanglitum ta hala kagos abang pi-etlo DC aphan chinilo. Seta lam athe lam ke lapu apot jo porhe thunang la hadak kadove court along lasi returning officer pulote court asot lo apot neli porhelo. Neli porhe he ako thangta avelo halatum ke la Amarsing Tisso dam ho, pen hala Pradip Singnar pen kadove atum ta kethursi damlo. Amat kalilang mo ingni thuthak po, amat si ne papengni thu-et kadoi atum ta. Nanglitum aphan nangputhotji kali pu neli pu. Itum kechokche aphan abang pu. Lasi ako ingni thu-etlo, latum anta, lasi neli porhe lirlo. Porhe lirlo alam ta ningke. Alanglitum abang, dei, Pradip Singnar, Amarsing Tisso, lapen hala ASDC a candidate, lapen CPIML candidate, lapen independent inut komat dolang, latum anta ethe ta ahoklo melo pu abang nangningjedunde. Ahoklo pu ningjedunde latum. Lapu itum, tar mane latum abangke non election haidet ako chojor thuji la pu abangke. Lake angring dopin bidon. Tangte ilitum kangvai hi ke matlo, marathon lo. Nanglitum la longri kep athekthe te ladak amat ta lomene ke hok di athekthe. Athema manja ke bang plengthuplo ke non ta. La apotsi kachiniji ke kangvai hi thangta avelo joipiklo. APHLC atum helo, netum helo, la rat aphan, det aphan pejok nangji lapen kevang angtan pen kevang atum an tribal kali atum aphan an ketoi-et nangji, amen electoral roll along pen than-et nangji, patta longle patta ta than-et nangji, pipedet nangji pu nelitum helo kepu atumlo. Ante kangvai nangji ke APHLC aphan nang. Ason kaprek ke ave. Kachipinta kali. Netum ne kaningje pulo. Oi, ang oho dokok halatum ta ningje tame mati. Di, ningjeje si halatum inut ta ningje he. Adet cherai nangpo abang ningje he. Ante BJP, Congress lapen even APHLC lapen CPI, CPM atum anta hedi adet kacheraiji atum kalilo latum. Latum abangke hailote cholong nangji la. La apot non nanglitum aphan nelitum kachiningri ke, kadokave hala kevang nangkedundelang atum anta thanbom nangpo. La APHLC aphan nangdo non ning kethe nangji, la aphan le vote jokjok non. Oi, pu kipu nangji la. La ningje si neli kam, neli lam la kam to, kardom.